Hello guys, nandito kami. I-donate ako ng anak ko para daw sa Mother's Day. Advance Happy Mother's Day. Eat, Anthony. Anthony, thank you. Love you. Serge, ito na. What's that? Topi? Tokwa. Titikman ko ang tokwa. Masarap po yung tokwa. Maanghang. Si Trepicante. Oh my God. Sobrang anghang. Ayan na po. Si Calamar. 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 And tempura.